Мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ, хастар, ҫулсеренех республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан заведенисенчен вӗренсе тухакан чи маттур ҫамрӑксене чыслаҫҫӗ. Ҫак ырӑ йӑлана Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче те тытса пыраҫҫӗ. Ӑслӑлӑхра, общество ӗҫӗнче, спортра, пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ хастарсемпе Юлия Адюкова репортер паллашрӗ. Кӑҫал Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен куҫӑмлӑ майпа 568 ҫамрӑк вӗренсе тухать. Иван Яковлев пехилӗпе пӗлӳ пухнӑ ҫамрӑксем тӑтӑшах хӑйсене ырӑ енчен кӑтартма тӑрӑшнӑ. Чи лайӑх вӗренсе тухакан ята тивӗҫекенсен тӳпи вара республикӑпа ҫӗршыв аталанӑвӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Университетра вӗреннӗ вӑхӑтра эпӗ обществӑллӑ ӗҫе хутшӑнма тӑрӑшрӑм. Пирӗн факультетра Лукоморье текен хаҫата ертсе пытӑмӑр ушкӑнпа. Ҫавӑн пекех статьясем ҫырса та конференцисене хутшӑннӑ. Уйрӑлас килмест пачах та. Тухса кайма самант ҫитнӗ пулсассӑн та халӗ те малалла пурнӑҫа университетпа ҫыхӑнтарас килет. Пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе пикесем ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑрту-конкурсра та республика чысне пӗрре мар хӳтӗленӗ. Ҫутӑ ҫӑлтӑрсен тӑрӑшулӑхне университет ертӳлӗхӗ те яланах тивӗҫлӗ хак парса хавхалантарать. Паллах, педагогика университечӗн пуласлӑхӗ ҫаксенчен килет. Унӑн авторитечӗ, унӑн пуласлӑхӗ кӑна мар, унӑн унта килекен студентсен шухӑшӗ ҫак паянхи вӗренсе тухакан студентсенчен килет. Эп шанатӑп, Чӑваш педагогика университечӗн малашлӑхӗ пур. Кунта вӗренӳ ӗҫӗ малалла пулать. Мӗншӗн тесессӗн вӗренме килекенсем, педагогика университетне вӗренме килекенсем, шухӑшлакансем нумай. Иккӗмӗш ҫемье кил пулса тӑнӑ пӗлӳ ҫурчӗпе уйрӑлма йывӑр. Ҫавӑнпах ҫамрӑксенчен чылайӑшӗ университет патне хывнӑ сукмака магистратура уйрӑмӗнче малалла такӑрлатасшӑн. Университетра питӗ нумай май студентсем валли аталанма, шырав ӗҫӗсемпе, ытти организацисемпе ӗнтӗ. Эп хам 5 ҫул майлӑ ӗҫлерӗм шырав отрячӗпе. Университет маншӑн питӗ ҫывӑх, ҫавӑнпа та эп ҫак университета магистратурӑна вӗренме килесшӗн. Ӗнерхи студентсем халӗ аслӑ пӗлӳллӗ специалистсем. Ҫӗнӗ пурнӑҫ тапхӑрӗнче вӗсене ҫӗнӗ тӗллевсем кӗтеҫҫӗ. Апла пулсан та университетра вӗреннӗ вӑхӑт ҫамрӑксен асӗнче яланлӑхах тӑрса юлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.